Ră anai kơ tŏ pơ plơi Yuan prŏng, lu ƀing nao gra hiam, laih lĕ klăm tŏng klơi mơ̆ yŭng. Ăp ah, kơ tao nao, atet, yă, ră ăp ơi. Ngă jăk wai anai kơ ruai, mơ̆ tao, yă, yua, mơ̆ kơ tao yă ñe, anŭn kơ. Ñu mơ̆ ngă anai. Plơi kơ tơnăn anai, hmâo ruai lu brơi anai, ruai kơ anai, ruai anai, si ruai jam ih, yang anai, ƀâo krâo anai. Anŭn ƀah, ră. Ai yă. Pap ñu ayŏng adơi hă, kơ hmâo ngă anŭn lĕ, ruai ƀu tao, hmâo ngă lĕ. Mơ̆ jăk kơ ruai anai, ang đai anai, atet yă ñu anai. Păk lu kra, tŏt ang, ang gĕt. Ê, anŭn, pha tê ƀơ̆ng năng. Pioh ngang anai, anăm ang lĕ ôh. Tơña kơ hil čăk kơ tah kơ ñu. Pă anai. Pă, ang anŭn. Ñu mă gini anŭn. Dăt yă mă gini. Lĕ kâo iâu kâo, kâo tơngơ̆ ngă pơtô mă čô ană mah kơ ñu anai. Lĕ iâu, lĕ iâu kâo ană mah kơ anai, kâo tơngơ̆ ngă pơtô, pơtô anai, tơt yă lĕ iâu anai. Iâu kơ kâo, iâu anai tai kâo hă kơ anai. Hă? Pă brăm. Ơ ayŏng adơi, ƀing gih rai pơ anai hmâo tơlơi hơget lĕ ah? Huĭ hmâo tơlơi hơget tơlĕ pơ kâo thâo ah, ayŏng adơi. Ih anai ơi tha, ih lĕ pơ anŭn, hă, hiăp mă. Ơ, kâo dŏ kơ anai mơ̆ng tơlơi kâo hao tai đen mơ̆ hmâo gra rai ôn, ih dŏ kơ anai ak yơh kâo anai. Ơ, hiăp tơmăn anai, mă ơ ta. Ơ ayŏng, điện ta tăng đập anai nă, ƀiă hmâo 20 triệu nă, anai prăk prăk tăng klan anai hă? Pă nă. Hă, năng lă. Năng. Abơ mĭ wai, hiam anai ah, ƀing lơi năng phim lu mơ̆n brơi nă. Ŏng anai brơi, năng phim heo lu lĕ, ah. Tŏt ŏng nă, mă hă kơ. Rep anai. Ôi, tha ih krăk đe nă kơ nă. Ih blơi blơi wai ah, kâo hă ih đen keo lĕ lôi ñu mă thâo phat, anai ƀă ƀĕ kâo tơña, nao sang ia nă kâo hă ih nă. Ih krăk đe lah, pơgluh prŏng kơ nă. Ƀơ kơ nă. Mă hă nă, thâo hiăp kơ nă, kâo tha ih thâo hiăp, ƀă ƀô̆ kâo mă hă nă, tŏt ŏng nă. Ơ, ayŏng adơi ta anai hmư̆ bĕ, klâo hiăp hă, kơ ta nao rŭm, ta nao jĕ, lĕ mơ̆ ñăm lang anŭn pha ñu ñe, lĕ mơ̆ ñăm ring brŭ thâo pha ñu ñe, lĕ mơ̆ ñăm nŭ anŭn pha ñu ñe, ayŏng adơi ta. Ñăm wĭt thâo, ñăm sâo thâo, ñăm gĕt thâo gih hmâo pha ñu gĕt ta, ñăm sin ôh, sin biă kơ ñu hmâo, kâo čĕt pơklui kơ ñu. Hai, ƀing gih anai, ba rai prăk ƀô̆, ƀô̆ ba rai prăk kơ mă phao tah jĕ, ƀing gih anai, hăm mơ̆n rai tha, rai čô, čô, kơ brăm brăm blŏm mơ̆n ngĕt ƀă anai, tŏ yua, ah. Prăk pă. Hiam kâo ñum hiam kâo. Ƀă klâo ŏng nă prăk pă mơ̆ tăng brơi ih hă, mơ̆ tha mă ƀu hmâo prăk bruă anai ih hă, tơt yă ŏng. Ơ, gra, kâo kăp ih hiam lĕ, ih brơi mă soi mơ̆n nă, ah. Pơpă tơnăn anai, ah, kâo kăp ih kơnơ̆ng mơ̆ng tơlơi kâo dŏ krăp ih hiam. Kâo hă tai ih hiam lĕ, ih brơi mă soi ƀă hă tai hơi ta, ah, ah, brơi kâo ah. Tŏt ŏng đập kơ.